Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini barang kiriman sudah sampai. Ya, angkat dek. Namanya AV Power. Ini adalah cool air intake untuk mobil. Nah ini dia, BMW F30, kode mesin B48. Nah ini bisa ditengok nih bentuknya. Nih Serinya hasilnya. Magnum Force. Ya, hasilnya. Nah, oke, ini dibeli dari DMM Motorsport Singapura. Oh, ini Pengirimannya melalui FedEx, tapi nggak tahu kenapa dia kasih DHL. Sakit deh. enggak. Oke, kita buka aja ya, apa aja isinya. Tapi sebenarnya sebelumnya udah dibuka sih. Nah, ini dia barang-barangnya. Aku juga. Ini tutupnya. Nah, AV Power. Nah, ini bonus. Jadi kemarin tuh pengirimannya sempat cancel karena ada cairan pembersih intake-nya. Nah, jadi sama si DMM itu dia ngasih bonus karena cairannya nggak bisa dibawa ke Indo, jadi dia kasih air scoop. Nah, ini dia. Ada baut. Nah, ini nomor serinya. Bukan deh. Nggak tahu apa tuh. Nah, ini dia nomor serinya. AV Power. Nah, ini juga free-nya. Nah, ini tempat plat mobil. Nah, yang terpenting itu ini stiker asli, ya dek ya. Ya. Nih. Itu apa dek? Nah, ini deh stikernya. Nih, ada. Ini tempat Ada plat mobil. stikernya. Dengan ini sekalian. Nah, ini deh pipingnya. Nanti ini diganti piping bawaannya, ini dudukannya, Ini tar nomor stiker di serinya. sini. Enggak lah, Jo Paniang. Emang taruh lo, itu aja ada tulisan. Jadi ini tuh bahannya plastik tapi kuat. Nah, kenapa dia plastik? Supaya dia nggak masuk panas. Tapi dia sendiri bahannya itu tahan panas kok. Habis itu ada buku panduan Advanced Flow Engineer. Nah, ini cara pasangnya. Nanti kita buka. Ini free-nya. Charger nih dek. Ini banyak kertas. Nah, ini dia inti dari segala-galanya. Nggak inti juga sih. Ini dia intake-nya. Apa dek? Tunggulah satu-satu. Ini dari channel Channel apa? channel Raza Nah, Fauzan ini dia. Falev ya. Ini nomor Subscribe dan serinya. like ya. Apa Terima dek? kasih. Apa dek? Subscribe dan like. Giginya mana? Ih, Nah, kita dapat apa dalam kotaknya? nih. Oh, dapat stiker lagi. Banyak banget stiker. Stiker Biar ini nambah cantik 20 horsepower. mobil. Biar cantik mobil lah guys ya. Ini tuh kayak waranti kayaknya sih. Berhenti. Oh iya bener. Nah, Dan jangan lupa waranti subscribe registration. dan like channel Dafazaki atau TM Abrar. Ya itu semua adikku. Oke. Next. Nah, ini dia. Bukain deh.
Oh, ini pakai alem. Kelem. Pelan-pelan. Oh, ini cantik nih. Awas, ya. Itu apa nih? Ini the intake nih. Apa nih ini? Nah, Apa ini arti- saringan udara untuk si mobilnya. Nah, itu dalamnya. Dalamnya nggak ada bolongan kecil kah? Ada ini bolong-bolong kecil. Oh, biar keluar, Aduh. biar keluar angin. Iya. Nah, jadi Ini. di sini tuh ditulis. Nah, Pro 5R Progressive S layer. 5 layer factory pre-oiled ready to install. Nah, jadi aku tuh kemarin dikasih pilihan mau yang kering atau yang oily. Nah, kalau yang kering itu nggak perlu dikasih oli-oli atau dikasih minyak, tapi airflow-nya itu di bawah dari si oily ini. Nah, ya udah aku pilih yang ini aja. Gitu. Oke. Nah, ini. Jadi kalau kita beli di di DMM, kita tuh dapat free OBD, Car Diagnostic Scanner OBD2. Jadi di mobilku itu ada colokannya di sudut pintu sebelah kanan, sudut di bawah setir. Nah, nanti ada aplikasinya, disambungin ke aplikasi lagi. Nah, ini dia nih. Kasih terus ya guys, biar buat channelnya makin banyak, makin Aplikasi. Makin apa, Dek? makin bisa beli rumah, kereta dan mobil. Silakan subscribe channel Dafazaki, Tema Abrar dan Raja Fauzan Halefi. Nah, ini invoice dari pengirimnya. Terus apa lagi sini? Oh, ini ada klaim. Nah, dapat klaim 1 sama ini. Tulisannya Alfi Power. Oh gini guys cara buatnya. Terus ada habis. Nah, ini apa, Dek? Ini apanya, Dek? Ini sambungannya, ini karet kayak silikon gitu sih yang tahan panas. Sambungin ke sini kayaknya. Ini. Ya dia sambungin. Ya gitu, Dek. Ini apa, Dek? Ini dia kalau jadi tuh kurang lebih begini, guys. Oh sambung. Ini ada itu dicampur. Nih, untuk model BMW 330i. Nah, tuh kalian bisa baca sendiri ya. Ini ke sini ya. Jadi Coba. mobil aku tuh kayak gitu. Gitu. Iya. Pas dia. Jadi untuk sekedar info, mobil aku tuh sebenarnya 320i. Tapi mesin 320i sama 330i itu sama, cuma beda tuning. Nah, di 320 itu tenaganya 184 horsepower. Di 330i itu udah 200 horsepower lebih. Sini guys. Tapi karena Wifi-nya. dia cuma beda di tuning, jadi part yang ini itu bisa masuk ke mobilku gitu. Jadi Gini, kalau guys. kalian mau beli Gini guys. terus di online-nya itu dia nggak ada. Masukin. Enggak lah, awas tuh jangan rusak. Kalau kalian mau beli barang BMW seri 320 tapi di websitenya dia nggak ada buat untuk 320, kalian tetap bisa pakai karena 320i sama 330i itu kurang lebih sama mesinnya. Ya, Dek. Ya, Jo. Oke, guys, mungkin itu dulu unbox air intake-nya. Nanti video setelah pemasangan. Dan jangan lupa subscribe dan like dan channel Raja Fauzan Halefi. Jadi kupingmu jorok kali. Channel Dafazaki, TM Abrar dan Raja Fauzan Halefi. Nanti video setelah pemasangannya bakal aku upload lagi. See you.